Hail India students, welcome in Concept Time. Concept Time में आपका स्वागत है. Today's concept is birds. आज का concept है birds. Birds have feathers and wings. Birds के feathers और wings होते हैं. Wings उन्हें उड़ने में help करते हैं. Bird का एक head होता है, 2 eyes होती हैं, एक beak होती है, 2 wings होते हैं, एक टेल होती है और 2 लेग्स होती हैं. एक बर्ड के 4 टोज होते हैं, 3 आगे की तरफ और एक पीछे की तरफ. बर्ड्स के टीथ नहीं होते, वो अपना खाना बीक से खाते हैं. बर्ड्स ले एग्स. बर्ड्स एग्स देते हैं. Like how we live in a house, birds also need a shelter to protect themselves from different weathers and to sleep well. जैसे कि हम भी एक घर में रहते हैं, बर्ड्स को भी एक रहने की जगह चाहिए होती है ताकि वो खुद को डिफरेंट वेदर से बचा सके और अच्छे से सो सके. So they build a nest to protect themselves from different weathers. इसलिए वो एक नेस्ट बनाते हैं ताकि वो खुद को गर्मी, बारिश और ठंड से बचा सकें. बर्ड्स अपना घर है कॉटन, वूल, ट्विग्स, स्टिक्स और feathers से बनाते हैं. Today we will learn about different birds like crow, sparrow, parrot, eagle, duck, peacock, owl, cuckoo and pigeon. Today, beautiful birds have come to meet you. Are you excited? So get ready to meet them. I am a hummingbird. मैं एक hummingbird हूँ. I am a small and colorful bird with shiny feathers. मैं एक small और colorful bird हूँ. मेरे shiny feathers हैं. I am called hummingbird because I flap my wings so fast that I make humming sound. मैं अपने विंग्स को इतनी फास्ट फ्लैप करता हूँ जिससे हमिंग साउंड बनती है, इसीलिए मुझे हमिंगबर्ड कहा जाता है. I have a long beak. मेरी एक लंबी चोंच है. Hello friends. I am a cuckoo. मैं एक कुकू हूँ. I make a cuckoo sound. That is why I am called cuckoo. मैं कुकू की साउंड करता हूँ, इसलिए मुझे कुकू कहा जाता है. I look like a crow, but I am not a crow. मैं एक crow के जैसा दिखता हूँ पर मैं crow नहीं हूँ. I have a sweet voice. मेरी voice बहुत sweet है. Hi friends, I am a sparrow. मैं एक sparrow हूँ. I am a small bird. मैं एक small bird हूँ. I have beautiful voice and my chopping and singing can be heard all over. मेरी आवाज़ बहुत अच्छी है और मेरी चॉपिंग और सिंगिंग हर जगह सुनी जा सकती है. Hello friends, I am a swan. मैं एक swan हूँ. I am a beautiful bird. मैं एक बहुत सुंदर bird हूँ. I can fly high but not as crane and eagle. मैं बहुत high fly कर सकता हूँ पर crane और eagle के जितना high fly नहीं कर सकता. I have curved neck and white feathers. मेरी neck curved shape में है और मेरे white feathers हैं. I have an orange colored beak, black skin around my face and black legs. मेरी beak orange कलर की है, मेरे face के आसपास की skin black है और मेरी legs भी black हैं. Hi friends, I am a parrot. मैं एक parrot हूँ. I have a red colored beak
and a long tail. मेरी बीक रेड कलर की है और मेरी टेल भी बहुत लॉन्ग है. Hi friends, I am an owl. मैं एक owl हूँ. I have orange colored eyes. मेरी eyes orange कलर की हैं. I sleep during the day and hunt for food at night. मैं दिन में सोता हूँ और रात को खाने की तलाश में शिकार करता हूँ. I have a large head and soft feathers. मेरा एक बड़ा हेड है और सॉफ्ट feathers हैं. Hi friends, I am a peacock. मैं एक peacock हूँ. I am known for my eye-spotted tail feathers. मैं अपने tail feathers के लिए जाना जाता हूँ. I can fly but I can't stay airborne for very long. मैं उड़ सकता हूँ पर मैं ज़्यादा देर तक आसमान में नहीं उड़ सकता. I am large and colorful bird. मैं एक लार्ज और कलरफुल बर्ड हूँ. Hi friends, I am a pigeon. मैं एक pigeon हूँ. I am grey in color. मैं ग्रे कलर का हूँ. I have small head and short legs. मेरा हेड स्मॉल है और मेरी लेग्स भी शॉर्ट हैं. You can see green and purple color on my neck. आप मेरी नेक पर ग्रीन और पर्पल कलर देख सकते हो. Hi friends, I am a crow. मैं एक क्रो हूँ. I have a thick and grey neck. मेरी नेक थिक और ग्रे है. I am known for my loud caw sound. मैं अपनी caw sound के लिए जाना जाता हूँ. Hi friends, I am a duck. मैं एक duck हूँ. I have webbed feet which help me to swim. मेरे webbed feet हैं जो मुझे swim करने में help करते हैं. I can fly too. मैं उड़ भी सकता हूँ. I have long pointed wings. मेरे wings long हैं. Hi friends, I am a crane. मैं एक crane हूँ. I have long legs, tall body and sharp pointy straight beak that I use for catching food. मेरी long legs हैं, tall body है और sharp straight beak है जिसे मैं food कैच करने के लिए यूज़ करता हूँ. I am the second bird who can fly higher in the sky. मैं दूसरा बर्ड हूँ जो आसमान में ऊंचा उड़ सकता है. Hi friends, I am an eagle. मैं एक ईगल हूँ. I have bright yellow colored beak and feet. मेरे येलो कलर की बीक और फीट हैं. I have a white head and tail. मेरा हेड और मेरी टेल वाइट कलर के हैं. I can effortlessly fly high without even flapping my wings. मैं अपने विंग्स को बिना फ्लैप किए आसमान में बहुत ऊंचा उड़ सकता हूँ. I hope this video has helped you a lot to learn about birds. मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो ने आपको बर्ड्स को जानने में हेल्प की है. Have a good day.